Kardom domalitum February 14 labangso arni ke kadokave lapan ke pinang an dim long ban ke Valentine's Day si celebrate lo bangso arni restaurants dame full lapan ke social media long pinang an couple sa tung photo ke upload lapan ke kachivis lapuson bonta 2019 aningkan 14 February labangso arni bang phlikep CRPF atum aprandam nang lo bangso arni alang litung thama mate ron kachidan kachi abdam lapuson lekedam kali bonta duty si kedam Jammu tu Srinagar an bonta lapuson aning arong chenahusi men isi kupai kelang no chetong lok kopi koson pensi labang so ni bang phlikep atum pran kedam nang lo koson pen lo ni labang so lam pathak pini labang so video long chitam pos na tangte video le pangching ona non akai pedang an owe kimiat tun ke 14 February labang so ni ke Valentine's Day si chini chok sitame labangso arni itum India lake Black Day pustame do mate kangting arani 14 February 2019 aningkan labangso arni Jammu and Kashmir along highway block check lo ing sampik lapen ke borok ke klo o hunmilan ke do open job highway bank ke close check lo laso pen job CRPF atum stame duty ke dam jiphan bank ke der chat lo mate late lo anke toa kangpu 2700 army tumpan duty toilo Srinagar an labangso hut army aphai do open job 70 to 80 agari army tum agari chehlat ponno anke 3:15 pm ani kang sampo por hudlom Pulwama po area lom latum li ponno gari dam boma hut pinang an army tumke ahema tumpen phone chingki ponlo aning cheparong lapen pinang an army tumangke leave mate suti long pupen aning arong chipilo lapan penang an army tumangke Valentine's Day ani penajok Valentine's Day pu aning parong si chivies lo lapuson aning arong aporchit ahut isi gari so car kilok banglo labang so gari kilok ardo bangke bom si plane thuplo anke men labang so gari so CRPF agari atum phan patong dun dak penajok bom pangbok lo labangso a bom ki pang bok pena joksi bang phlikep CRPF atum haso hut men adima klong masi aprandam juilo anke kopi ko son pelo labangso akam kumasi ki klem lo retardip lo birta ke long pen ke labangso akam ki klem rakke Pakistan based tourist atum jasmet ke Jaish-e-Muhammad watim tum pen pu anke India tum Pakistan tum phan aning punglo lapuson Pakistan tum along terrorist ki pa plan long pen jok India tum phan ke pasung lapen ke army tum phan ke pathi pen jo India army lapen ke police atum aning jangje lo aning thiren ti lo boss tame abdam du lapu phan mang ke India army lapen police tum ke long le athe India army lapen police atum ke civilian control of military lapuson follow nang ko means elected government latum si decision and ponji lapen ke armed force control atum Ladakh prime minister defense minister lapen ke home minister anpata external affairs minister lapen ke finance minister haistum me Ladakh do pedlo api chingwa chingsided pen prime minister Narendra Modi pen Pakistan along air strike paklo dam jiphan hukum mate order pi ponlongke Lasopen 26 February Nikrihini api Indian Air Force atumpen line of actual control parsi airstrike paklolo Balakot Pakistan adimlo abangso airstrike lake Pakistan tumpan ka attack kali ron kidam kali bonta Pakistan kido a terrorist tumpan si ki kam khedam ke attack dam ma pen ke pawir dam mo ipranglo lapuson Pakistan pen a terrorist tumpen kisung ka vedaji ke bang vedaji phansi latum ke claim ko labangso airstrike Pakistan tumbang war asun si declare lasopen puthot ani 27 February Pakistan tumpen aerial action na en lilo lasopen jok pupu India la pen ke Pakistan ambong air battle do ponlo abangso kache up uhud MiG 21 Captain Abhinandam Vardhaman pu ajet bang Pakistan tumpen shutdown pon daglo sitame alang thithe nomputa dolang rengla alang laso hut ki khamkhe dun mate karjab dun India dun karjab dun per jok alang phan ranks tume angchong pat pon thulo labangso hut India la pen Pakistan angbong chi up olo puputa ning ke jang je pen jok chi up olo kaprek country to make nang pheri dun lo sitame pijo pen ington pon pangcheng lo lapu ning ki jang ji angbong sitame kupipot lapupu country angbong war declare ke dello lapen ke war do de dello pipot ington koklo athe India la pen Pakistan angbong lahini country ta nuclear nation busipu
nuclear puke lasso a bomb lake isi a death isi a area phan penang an aha war phan pavir death un ajak kong ke do a bomb lahaya bomb jong si chipaklolo putang te pupu India pen Pakistan ke vir death ji lapen ke India pen Pakistan chot kali kaprek country tum has me labangso bomb ke effect pon det hatum phan an same ro pon det ji lasso pena jok pupu countries na me pejo pen labangso chedan awar man ke inton pon bomb no lasi 14 February laki labangso arni ke Valentine's Day lo sitame Valentine's Day arni pusname litum kadokave ta Indian Army latum phan ma ke tum cheki mo ponanchi chima thaponanchi ke nangso alang litum akai ke chipu thekte mantu tong terrorist tum pen kisung gi phopone Pakistan tum angbong pen ke attack mantu tong ki bang pone sitame itum munit tum bang phopesi alang litum si kai kita apran ka chipi lasi halat tum phan kating hon pen ang thek kadokave ta comments lo jai hind pu comments pipo pusening the pono